Үтеге болын эфирге сақа сірі информационы бері студияға Эдуард Турдық. Иранға Украина пассажирскі сөмілуті сақаланына. Оғылырын көлін олыр ориелер әбі, идеалар әбетер сатауылларын үрдетінер күқтанықтырым. Кейін көрікка той оңы қоғынна керамикаға ойы түйерерге мастер-класс үттілар. Бүгін Иранға сөмілет сақалланына Украина нұрыттар кадыларынағы авиалинейлары авиакомпания Boeing 737 сөмілеті Иран кейін құраты Тигран аэропорттан Киевдекі көтін тақсысын еңін үлті түсті. Местетігір видео студион әтелерінен ұмай бұтынан сергет еңін үлті түспіт сөмілет сақалламыд Boeing болыр. Көтір алға барыта бар 799 пассажирдар онна экипаж членнер бары сурума солланылар. Иран солғы ескі онна Кураты Сайынырғы Министерствете сақал сөмілі технической тұрғыттан сылтан тағыста дейір, дойдуға Украина посольствута тирак бол батаған бігергетер. Саңа жылла каникул түміктенері бұ кәлі, оны тәңе төкіннен көрдіруті үрдір, Сбербан бәлетерінен төкіттер бұранны кемгер чумпуран бұран бұ күннерге бұрыон ғорулары әлбәті. Бұлырын бұ кемгер қара санала жон Сбербан келеннеріттен опсай 210 миллион сол кубайы ора сатавыттыра табылы батақ. Эбен әттіқа төкіннен ордық әтені бітне мата бантан әребеден аттан жону ұғайға келлері болар. Бұлырын банна маннық қабана 2 миллион үңсі кербет. Оның Телепеннебет жоңға бан картатын нөмірін, пин кодын, кәнігер бар үз сыпыратын, логины да паролы да әтемен. Бан үлеттер қандық да түгенге кемтен да телепеннің итеданын айдары тоғыл аспаттарын өйдіоқ тәқіт. Нұрбол ғарекетін 19 сыл түміктерін тағырдылар сыл ұстата тағырлақты күлелебеді. Бейділен жоңы чиестетлері теніне үгес болбыт муниципалны тірлілер фестивалларын түмігін тағырдылар. Аспыт сыл нұрболу ғығар кейі іскапыт алым сайындары сылына білдірілібеді бұқа ісқанан қазбейді ұлу солықта оғыр болғым та орылын өте түміктер кәлділер. Түміктері тағар итер әхінігер қазда тағымнақ нағырадылар тұттарылынылар, олар істерігер ұлуыз бочотта ғыл әттері аттанылар. Маната ғанан сыл ұстаты бар бұты муниципалыны Қараман әйтті бұл күлтүріні спортивіні фестивалі ғағаланы ағыттан, ол үрдік шіпчалтын түйі оқ тақ бөтен ғыл ғыр ұқтырурынан мұт ол ғыл бұтын хетті біт. Оның ұттан нәйлі өн жоңы көр сөте көл мақтан әқім ағырабын, оның ұттан қандық бара нәйлі әкке жон түмістіғана бір ойынан Түміктері тағарының сәрге үгәс болбұт ұлыз бағылығын нәхіленнеға ұлыз депутаттарғар етеніне бағылықтарғар тұхайыта болла. Маңына екетінші сүйірбә сылға туық соруқтар туралыларын қанның қайызғаға болғымта ұрылуақтағын етеніне иннікі бұланынлар, тұрымнанылар. Түмікке ұлыз бағылық Алексейіна кенте фекетінші сүйірбә сылы нұрбалуғығар Үйрек әйгетер күске болғымта ұрықтақ бұт, тоғы детек бұтында бігі әдірі чаттар бұтын, оғылар бұтын, ғылас, ічігес, біліңі, требовіне өпті бәр жияға уаққа 10 тон сағалар. Бігі педагогичка соғышысты бұт, бәлірін, үйлелерін, үйректерін тағымын үлдетәхін бұп ұрыстарығар. Бігі әдірі чаттар бұтын, Қыйыны құтуыны сетейіні кітті аспыт сылға нұрболу ғығар үгіз қылы батақ бұп простар балылар. Маныға ұлыс салылтада бұ қылы батақ бұп простары саңа сылға маңнайгыдан бұхарыға чопчу сыылары сұрықтары тұрорда. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатар Бейнеті, Нұрба. Қаражандарын көрен ұпысқа олары етені алталырға дерес асты ғоғылы жақталылар, жарықта құлалақ болалырғыр бұ сылтын ұраты болғымты ұрулар. Оқуды күн көбей иелер қылғаз бол жақта үйректерге сыджан әбі еді ұлықтыр әбітер квалификациялырын үндетін ектірі. Курыстар ұян арыттан сағалан 6 юстата салған ектір онына босқа болуқтыры. Оны барытын нәйлені жарықта болуытының кейіннері көгілін тәрі ектірі, бұйыл бұлан бұытының төс үшікі ие арас қайысқаттан сөптеуін таланылан үйрен еға қылғаз бол жақтау курыстар 90-й бүтіуті сағалан ектірі. Ие бәді опыскалар өркемегер бәді иделіяқ бұллағады, ол бәдің идетін сүнінен қолыры квалификациядың өдетір программаларға бәді бағанатын әтен қолырының мүйірінен сөп. Опысая барда оғынтын таққа раз образовательный программалар балылар білген. Хамы ғылам өттен білі оғытуын сөбжелісті өтін жекелер, бәдің паспырын жекелер, оның өттен опыскалар өлір документын мен жекелен сөп.
Колбра тельте тохпалана, мек бете колбра кини бирге хокпалар, люберечетин кини улата кин паспарн, угодно свидетельствотун чекелен, мек ну чоку келен туран, во программа ктанцеп. Илерган Аллах кылгас болжокто курустар бу демографияден национальный бирек бир тута хөрүтүнөн булар. Итенде бу сылттан саңа сагаланылды. Тустак тоскол сүрүн сорго оголорун көрөн олоро жакталар опускалар бүттегене үле булалларгар төйү булукта. Сонуну салгыбын Ыксала БМ министерство тетиндеринен бу күндөргө республика 9 баһар буласырытта мантан алтыта жокускайга билетен. Онон баһарына инспекторде рейддеге тегин бус паккасы жылдыр. Бүгүн 18 кварталга бар Семен Данилов улусатыгар бар Элбек квартиралак жилерге сырттылар. Здравствуйте, можно? Бербергелер үле 5 квартираттан сағаланыр. Жын қайын суақ квартамнаған алыру атчу, мұх мақта болдар, оты күйі сирақтайықтик тұттабыт ден әтейлеақ көрісті. Ититер терелі қолбабы доктор, от сетіме әме саңадық кеншілеақ. Не оставляйте включенным электроплитку, об этом знаете. Сишка не будет. Ничего не оставляем. Инспектордар салгы Семен Данилов улуса онус нөмердеақ жетігер тиеллер. Икис мендевенге кей кейлерін тақсарын мейдер гына мас жағықтар ыға анилы бұттар. Мандық бұқатын сатаммат. Ол рәболуду. Рейді кәмегер итағас бұхағас бірден бір көстенігер. Подъестарға сығыннақ сетемнер, табақ тобоға, сұрақ серге лампалар, таз бүрігінлері мәлегер. Же бүріксін мантын сылтан, әлбәқ квартиралақ мас жиелерге от күйеж Бияха билигин тумдык эми болгондор охоктон барылдар. Охогосуя оттуу, охогосуя отторго туттуу, анда электрический нагревательдертен короткое замыкание ин болот. Бәлери самодельный нагревательдертен. Өйдөтөр серетер үле браханник өрөбүлөргөр өсү күйүрөн күнгө инспектордор уонну жиени керелер. Маныха жии исөттө олорчу каайын эппитнигер. Салаяр компаниялар соруктара подъесттери көрүү исти онно баары серетер терилери колбоон. Домовой пожарный защититель, что это такое, знаете? Вы можете установить у себя в квартире. А вот в подъезде у нас стоит. Есть установленный, да? Вот это не надо убирать, потому что она сигнализирует о пожаре. Таңара сирақтияқ кейіне қараныр дейін етейіне долуғайға қатабы тұрдық. Хомайоғы хен саңа сылғы үктенен баран, жүкузкей куваракка алты жие умайысысты. Жолғы дені хол тақсыбата, кемді сүппеті оспата олар әрі қоромню улахан боллаған. Етейін анал рейді тоқтабад. Бүгінгі күнге бігеге 10 семьяға сырытты бұд. Профилактическая кепсети серетер үлегитылында бахарны безопасность бравылатын, оны экстренный случай номердарын памяткан орын тарғатты бұд. Женгер рейде нелейнеға тухалақ боллағам. Олар әрі сорақ қағайттар бұқатын анырын аспаққа мұхоп тұрлар. Эбетер лип қатағынақ квартираға тиеллер. Отчуға инспектордар өйдетер серетер листері күбіта аңян қалыралар, итенне ағайық қонуғыдан төқтірген бербергеға келелер. Екатерина Лосова, Ульяна Шагина, Владимир Павлов, Чекузк. Олоқа жаққа серіқті болуға бастығы медицинскай көмені оңырорға, юрға сүджерге онтон датыны сатабылға, оғылыры жүкізкайдағы юны искателеден скауттар клубтарға үйретелдер. Клубқа сүджен бағалақ әлбәқ жарық күгіндіні тоқтауабат, оттон сайының оғылар пақуаттарға сүджен туаққа үйреміттерін сатабылдырын олоққа туанар кықтан алдыр. Клубы төріттәшінің оны бір сүрін ұхуячынан Максим Спиридонов болар. Манны оғылар әйбейтен спортдунан жарықтан алдыр, оны археологияға қолын алдыр. Байыны ден кемей ден тен саламын болу бұдын өрет әбет қолу. Бәбінің кітті жәхет жаны қолу бұр. Қаманданы кітті бұл. Хем бір олы қолу болам баран, хем бір бұлту барар, оларан баран. Олы кемі қайда бәдін көддір өкті әнші ұның кітті кепсетерін ең бардың өлі әбет. Хайынғы бір ементтің бұл лағырда дақ бұд бәбет әлбәк сборында дақ бұд. Олар кітті бұл қасы дұқыны қалатышынай туынын тақы бұд, лағынна тақы бұд. Мұны көрі тегерме немной лағырдар оңыра бұд. Жокускайга жон ийиттерин хомостарын бээлери тойттан сыбаан оңоддулар. Бүгүн кин куракка той оңокко уонна керамикага оюу түйөрерге мастер класс ыттылар. Былыр сакалар ийиттерин хомостарын бу материалтан оңороллору. Сака сиргер бу жарыгы сүйтбетче сылттан бетере сөргүтен барбыттара тойу кытта үледири тиестени мехиер курдук материал бир составтака кубулуян. Кубулуяктаг диен мастердер билетилер. Тою намныр тарактан онна амма улуғыттан костуллар оңығығы чөчуяры сергек кытачылар белемхекке уруи түйерен киргеттілер. Жарыккенна оңығықтарын мастерскайга бухара қалладылар. Оттон силігін сеппид белемхеттері аны икки хонгунан ылықтырым.
биллеринден истен келем он хоконгор турабит. Тойнам буван мандык он хоко онгорун көрөлүк намастан барбан коонун көрдү. А так охожан тойнан оня мо бувады. Горнолунгар дубат оньютун сүгүрөччилере саңа жылы көрсө үгөскө кулубу тымнуу оңор биригер жие керген хамандаларын икка дылырга күрөк тестилер. Эй сана, сайынара дубат оньюту. Охоба крачан оголору умсугута. Тымнуу оңор биригер жие керген. Капитандарынан крачан оньючулар бит болулар. Онна төрөпүттөригер. Эбэлери гэр, эхэлери гэр. Чүрін лэджачыларан, эмекін илэр. Мен дэбэрэн нятым. Мама хун кэрэтэм. Асынэт. Папа мэн кэрэтэ. Антан ичэ. Мэнэ истахаттэртэм. Анэ икэ кэрэй бар. Чүрэхтэ хэгэ бэрдэгэстэ ахтэн. Орто сурпа. Ахэматтан. Уопсэ он дэкэр гэр. Кэттэн. Думат устук ойнюс бар. Ким дэгурдаган. Оны бүкін көйеге ордық бағалаған барыстылар. Думат күріқті еті, маннық ұтын бұтық барар, оңғыдан бұрын еші еркенде қыны үрден тұғағыннақ, оны үйіндер думатшыларға ұлыс әпетнестеғы күріқті ей болар. Үгес бол бұт бәдігістеғы бе күхылайын ғылына еңгітір күріқті ейлер бет, дуалат сағымат күріқті ейлері бір неделі күрдіқ болла, оны бастан садуулага күрэктегендер бит. Тоосенам бу күрэктегилер битгер үгүс албак экенен кыттыбыта. Эгни бердер, токто хүрдө акыйнай багат экенен кыттынылар. Күрэктеги айы хүббеттен такалы кехекелен оньята астынан дохян баддылар. Оннуттан бу кулубура жоостаган электрттен көрөлөктөн ахматтан жөндөр келен кыттыбыттар кайгаллах дихан. Кайлах 9-4 түмүгүнөн биринде. Ол курдук Аля, Руслан Калазезниковтар бастыгы месте атабыстылар. Кристина, Егор Захаровтар иккистер. Онтан Бика Михайлова, эхэтина Николайдин үскеті кистер. Михаил Мандускай Михута, бәддегісті Горнай. Бүгінгі сонумы тетеннек, республика өтсүрін сонуның беге кампания өт интернет сайтыгар ағын көрің естің, әтенге болуң көрсе қадерім.